Bia kɛ mal kä Nuer Language School, gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ ti̱ti̱. A ti nɛn kɔn kɛ ti ciötkiɛn cätkä duundɛ ɣöö tekɛn kɛ luɔ̱nɛ ti gööl. Ɛ jɛn go̱rä dee kɔn remind kɛ jɛ mɔ, kiɛ dee lath rɛy cärkädan mi ruac kɔn kɛ thok Nuɛrä kiɛ kuëndan. Mi nhiam mɛ cɔali bul. Bul. Kä jɔw dee liŋ bul. Bul mi lotdɛ mi leth rɛc, maac, bi wi̱cdɛ yoc, juaac, kɛnɛ jɛn. Mi tëëkɛ rɛc, ɛnɔ, mi ci wee näk yiër dɛɛp ni jɛ kiɛ näk ni jɛ kɛ bith kiɛ kɛɛp ni jɛ kɛ buɔyɛ kiɛ kɛɛp ni jɛ kɛ lɔp maac, ɛnɔ, kɛn diaal rɛc ɛ ci nööŋ ɔ. Mi ciɛ la̱th piny kä cui̱dɛ ciɛ moc kɛ ya̱t kiɛ ciɛ moc kɛ jɛn ba cɔl ɛn ɣöö bul. Ci bul kɛ rɛc. Ɛnɔnɔ. Dee kɔn cu kɛp gua̱a̱th mɛ tuut cɛ bul kɛ rɛc. Wi̱i̱ yiër ɛnɔ. Tuut cɛ bul kɛ rɛc wi̱i̱ yiër ɛnɔ. Dee kɔn example mɔ dee kɔn a ka̱n ɛnɔ, tuut cɛ bul kɛ rɛc wi̱i̱ yiër. Nɛmɛ ci kɔn bul ci kɔn a ŋa̱c. Mi rɔ̱diɛn nɛmɛ, bul. Cɔalɛ bul, diɛw jɛ ci kɔn dee rin, nɛmɛ cɔalɛ bul, nɛmɛ cɔalɛ bul. Bul kä jɔr dee ri liŋ jɛn ɛ dhaar. Ce̱tdɛ kɛ dhaar kɔaŋ, mi la kɔaŋ la jam yɛl kɛ jɛ, kiɛ dhaar that dee kɔn cɔl nɔ dhaar that. La dhaar tin kɔn na thɛt kɛ kɛ, you know, la man kɔn thɛt kɛ kɛ. Ɛn nɔmɔ cɔalɛ bul. Dee la bul kɔaŋ, dee la bul pi̱i̱ni, ɛn ɔ cɔalɛ bul ɛn ɛmɛ. Ɛ la gɔ̱a̱r in ɛ kɛl. Dɔ̱ŋ dee ji̱ car nyuɔn ɛn ɣöö ŋu lot bul ɛmɔ. Ɛn ɛmɛ nhiam ci kɔn liŋ ɛn ɣöö ɛ bul, ɛmɛ ɛ bul. Ɛn ɛ bul, bul ɛmɛ ɛ dhaar, okay? Dhaar la̱t kɛ jɛ kɛ mun. La ta̱a̱th kɛ jɛ kɛ mun, ba ko̱t, mi ɛ ko̱t, ba kul bul. Cɔali di, cɔali bul ɛn ɛmɔ. Ɛ wanɛ kä mɛn dɔ̱diɛn. Ɛmɛ bul. Bul ɛmɛ ce̱tkɛ kɛ bul mi pua̱tkɛ, kiɛ bul ja̱a̱n mi la pua̱tkɛ. Ɛnɔn. Nuɛɛri ni wal la kɛn puɔ̱t kɛ dɔ̱m piny. Tëë mi cal dɔ̱m piny la pua̱tkɛ. Ɛn dɔ̱m piny ɛmɔ la pua̱tkɛ lo ba köl ba jɛ tɛt piny, ba wi̱cdɛ ba jɛ thöt, nɔ ba pul ba tɛt ba ku la̱th wi̱i̱, ba puɔ̱nynɛ köl ba ku la̱th wi̱i̱ puɔ̱n. Cɔali dɔ̱m piny ɛn ɛmɔ. La dua̱ckɛ ni wal kɛ ta̱a̱ mëëdan. Ɛn tämɛ te na kɛ buɔl ti kiɛ bul ɛn dan la dua̱ckɛ. Ɛn mɔ cɔali di, cɔali bul bä. Deri go̱o̱r deri ɛ ŋa̱c. Nɛmɛ wubul. Wubul jɛn ɛ cɛk. Cɛk mi di̱i̱t mi la la̱th kɛ tet käran. Dee la cɛk man dɔɔŋ, dee la cɛk gua̱n dɔɔŋ. Cɔali wubul. Tha̱a̱ŋ guäth la cɔal kɛ piny lik, okay? I don't know, mi ŋäc jɛ piny lik. Kä kɔn nɛy tëë kɔn tëë la tekɛ, tëë la dee wi̱c kä ŋäc tin kɔn tuɔɔk piny lik. Mi dhok dhok mi di̱i̱t, ɛ cɛk mi dhok dhok ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ tekɛ thi̱n ɛmɛn mi la cɔali nyuɛny. Nyuɛny jɛn ca moc kɛ ŋo̱o̱ŋ, a lo̱ mi cɛ ji̱ yiɛth kɛ jɛ, la puɔ̱ny la rɛɛdɛ, cɔali nyuɛny ɛn ɛmɔ. Ti mi rɔ̱diɛn mi cɔali körmok bä tëë thi̱n körmok. Körmok ɛmɔ bä, jɛn la ca lat ɛ just tin nyin kɛ tuŋ kɛl mi bɛɛr lo̱ mi cɛ ji̱ yiɛth dɛr ɛ cuit puɔ̱ny cɔali körmok. Kɛ jɛn nyuɛny, kɛ jɛn piny lik. Ɛnɔ, ti diaal a ti kɛ nyin thok nath. Mɛ go̱r kɔn gua̱th mɛ just ɛ ŋi̱c thok Nuɛɛri, kɛ ɣöö bi thok Nuɛɛri bi ŋa̱c. Kuendɛ kɛnɛ gua̱rɛ. Ɛnɔnɔ, bi rɔɔdu a gui̱ci. Nɛmɛ ɛ piny lik. Nɛmɛ ɛ nyuɛny. Nɛmɛ ɛ körmok. Okay? Banɛ wee piny gua̱th mɛ. Ti kɔn ti kɔ̱kiɛn ti la lɛt ciɛ dee ca̱a̱t bä kä thok Nuɛɛri. So nɛmɛ cɔali cak. Nɛmɛ cɔali cak. Nɛmɛ cɔali cäk. Nɛmɛ cɔali cɛɛk. Banɛ dɛɛkdiɛn banɛ jɛ nɛn ɛmɛth kɛ dɔ̱ŋ mi kui̱ci ta̱a̱dan lut kɛnɛ. Okay. Go̱r kɔn ɔ deri gua̱r deri ɛ ŋa̱c. Mi ciɛ nɛn, then ci bi lɛ te cua̱ŋ cua̱ŋ. Bi ta̱a̱dan deri kuɛn kɛ jɛ bi cu ŋa̱c. Nɛmɛ ɛ cak. Cak tin ŋa̱ckɛ juäc ya̱a̱ŋ kiɛ tin ŋa̱ckɛ kɛ dɛl. Dee kɛ ŋäc ɛn ley mi tekɛ cak, dee ŋäc kɛ jɛ cak tin kɔn jɛ kä raan bä ti la gat ka lueth bä cɔalɛ kɛ cak. Nɛmɛ cak. Cak jɛ kɛ kä raan, you know, jɛ kɛ kä raan, kä jɛ kɛ bäni kä ley diaal. Nɛmɛ dee la kɛl. Mɛrɛ diɛn gua̱th mɛ dee la nɛmɛ, mi nɛn kɔn mɛ ni, nɛmɛ cak a dɔ̱diɛn. Nɛmɛ cak, cɔali cak, cak a kɔm. Kɔm la yaŋ lueth, la yaŋ la ja lueth cɔali cak. Cɛk ɛmɛ jɛn ɛ ram mi ca dap kɛ buɔ̱m lo̱ puɔ̱nyɛ tëëkɛ buɔ̱m ba cɔl i̱ cɛk jɛn lotdɛ mɔni. Mɛn rɔ̱diɛn ɛmɛ cɛɛk. Cɛɛk ɛ jɛn Kuoth Nhial ɛn cak naath ɛnɔnɔ. Dee kɔn liŋ wä cɛ lɛ ben kɛ cak gua̱a̱th ɛmɛ cak wä ni nyɔk ɛ jɛn Kuoth Nhial ɛn cak naath kä ci kɔn ji̱ gua̱n ɛn cak. Cak ɛn in gua̱a̱th ɛmɛ ni ɛ kɔm. Ɛnɔ cɛ lɛ ben tëëkɛ different gua̱a̱th ɛmɛ ni ɛ jɛn Kuoth Nhial ɛ cak naath mɛn cak kɔn lo̱ cɛ lɛ ben kä cak ɛ tɛ cɛ la Ramadan ɛn lo̱ cɛ cak gua̱a̱th ɛmɛ cɛ la mɛn la cɛk ɛ tɛmɛ mɛn cak kɔn. Ɛnɔ lo̱ kä ta̱a̱dan kuɛni kɛ jɛ kiɛ naŋ ɛ jɛn la riet la gɛɛr kɛ jɛ mɔni. So go̱r nɔ bi more Nuer language word bi go̱r bi kɛ ŋa̱c. Mi ji̱ ram ji̱ dit gua̱a̱th go̱r jɛn ɔ jɛn der channel der jɛ support der subscribe. Ko mi tëëkɛ mi ci nɛ la rɛc la duŋ yic kä bɛ cua cupɛ kä ji̱ ko der thok naath der ŋa̱c jɛni bia tekɛ mal banɛ jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.